Evening viewers, apni khan sob ke moi la channel te welcome kuri ase. Ekta short message dibole mon jai ase. To last tak sai dibi koina request kuri ase. Apni khan notun thakile channel subscribe kurina bell icon bi dabai dibi koina request kuri ase. Family members, etu video tu moi apni khan karne ekta message dibo mon jai ase. Social media te bishi viral wala topic ekta ase, Rakhi Sawant koina. Indian tai actress bi ase, aro tai Bigg Boss la participant bi ase. Hoile tai ke ekta interview loa time te tai Nagaland, tai ke kote ahile bhal hobo eneka koina ekta question dise. To tai para koise, "Moi to Nagaland te ahibole mon nai." Aro tai koa la hisab te to Nagaland to ki India la ekta country nohoi niki? India la ekta state nohoi niki? India ekta country ase aro Nagaland to India la ekta state ase. To neglect kora ase, ignore kora ase Nagaland ke. Etu statement la hisab te to tai India, na jokes, as a jokes koa ase, na tai hosa bi eneka koa ase, etu tu kobo napare. Hoile bi tai la statement la hisab te Nagaland ke ignore kora ase. North East, Nagaland te seven sister, North East ase, Arunachal Pradesh, Assam ase, Manipur, eneka Sikkim, eneka bishi ase, Nagaland bi ase. Etu khan sob tu milai na India la ekta part ase. Aro ami khan North Eastern state India ke bishi sundor banai. Hoile bi tai la statement la hisab te etu India la under te Nagaland tu nai nishina eneka ekta tai statement di ase. Aro bishi viral ase social media te, kunba YouTuber khan bi etu post kurise. Sir Aloto Naga la bi community page te moi etu saise. Aro kunba YouTuber khan la community page te saise. Aro video te bi saise. Aro GL Naga tai la video te bi sai kena ase. Bishi manu eneka banai na ase. To moi bi ekta etu la opor te kotha kuribo koina banai dia ase. To aro Rakhi Sawant etu sai ase koile, I want to say, I want to clarify that Nagaland is a part of India. Dear Rakhi Sawant, whatever you are, whenever, wherever you are, it doesn't matter, but you have to know the geographical structure of India and where Nagaland is located in the northern part of the country. So you have to know what to say and when what to say. Kitia moikhan etu kobo lage, freedom of speech ase koina ki ki koi dibo. Aro like, you know, Rakhi Sawant la sense of humor bi kitaba bishi jokes khan bi kore, kitaba bishi like, kotha khan bi hosa bi koi, expose bi kore. To tai etu apni khan viewers khan bhabi sabi, Rakhi Sawant koa la hisab te to etu tai hosa bi na koa ase na as a fun karne, hoile bi as a fun karne ekta state la fun ena lobo nalage. Ki ki country hoile bi, ki ki state hoile bi, ki ki hoile bi, etu state khan la mazak tu nabanabo lage. Etu moi kobo mon jai ase etu video la through para. Apni khan la comment section te bi janai dibi. Aru etu video tu ekta social awareness karne, manu khan ke janibo dibo karne video ase. Etu kunba la against bi nohoi. Aru etu Rakhi Sawant la statement te condemn kuri ase koile apni khan condemn likhibi. Aru apni khan etu as a joke ase koile, joke lagi ase koile, apni khan jokes likhi na apni khan submit kuri dibi, comment section te janai dibi koina request kuri ase.